batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladar Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buli, Juma mubarek mor báiyain. Añí goto hailla yó hoiyí, aijjó hoiyí hóbor yián. Hondán? Mog bagi ókkole, worker añgoré Mog bagi ókkole, pablik ókkolore insaniyotor kélaf zulum gorédde yián Fortified Right or torfóttu elan nama nelaiyóre elan gorí diyé. Ar MMIA r torfóttu yó yiánor uore ítara sobut ókkol zoma goríbo, Mog bagi ókkole pablik ókkolore hondilla gorí zulum gorédde yián. Tóile Fortified Right or torfóttu elan nama nelaiyóre goto hailla mala hoiyé dé. Uggúa hoóde video file online or maze urer, zibá Mog bagi ókkole pablik maincóre zogorai dedde, golattú zogorai dedde, héndilla uggúa video file uçí aiccé. Tóile buzá zadde Mog bagi ókkole insaniyotor kélaf zulum gorér, war crime ókkol gorér, duniyar uggúa law, rule, kaida kanun asé dé, yiánor kélaf gorér. Tóile Mog bagiye ki gorér, ki no gorér, yiánore añárattú tahakik gorá zaibo, sobut ókkol añára zoma gorí, en hoiyóre hoiyé dé onora fúinno. Yián hoibar fúañti fúañti Mogor Killing Kecce media ókkol asé dé, ei soya. Killing Kecce media ibáttu ki hoór? Hoóde Mog bagir fucák findiyóre military ókkole pablik ókkolore zogorai dil dé, iín aijjar video clip no, yián 2024 or bóle kilo video clip yián. Hoóde yián hoóde aijja hoóde 24 tarik, 1 mac, 2025 or maze uçí aiccé dé yián hoóde aijjar no, yián hoóde 2024 or, yián 2025 or no. Hoóde yián hoóde Mog bagir fucák findiyóre military ye pablik ore zogorai dil dé, yián hoóde aijja uçí aiccé dé, hoóde yián aijjar clip no. Hondilla dukabas, hondilla dagabas. Háñsare misá banaibálla buli ítarattú media ibá uggúa no. Yar age hoilam. Ítarattú dhoilla bodhoilla, topka topka media óite, héndilla tará political party óite, goronor bútore hare hondilla gorí ítara aibore hondilla gorí cufa foribó dé, iín topka topka ítara party ókkol banai banai raikké. Buijjó né, héndilla tonzim ókkol tará banai banai raikké. Hatta media, media tó aró beci soya. Háñsare misá banaibálla buliyóre ítara mediattú ki hoór? Zogorai diyé dé Mog bagi, hín bóle Mog bagi no, Mog bagir fucák findiyóre military ókkole mani Mog bagire bodnam goríbolla mani dilo deri. Hín goijjé dé. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya, zine Mog bagire support gorór, Mog bagire imam manor, iín dukabas, dagabas, beiman, munafek, iínor Killing Kecce duniyar muúntu uçí aiccé soya. Háñsare misá banaibálla buli ítara keéngorí misá bana foré dé, keéngorí tarár aibore cufa foré dé, yián ítara zane. Ítara Rohingyare genocide goríbar agottú ítara plan ókkol banai raikké, keéngorí añára aibore cufa faijjum dé. Hotá buijjó né? Lekin duniyar muúntu hári no faribí. Iín media ibá uggúattu no, aró bout tottu hoiban dilla. Háñsare misá banaibálla buli ítara ibá plan hoikká fírai diba laiso. Yar age Rohingyar fuain ókkol kulot loi loi asé, hé, tará modot goró dé héndilla gorí aró bout video file ókkol banaiyé, zeén tarare duniyaye support goré fán, duniyaye support olla buli ítara ki no gorér. Ar dháwattu sang sang mari félaiye. Hodún mari félaiye Rohingyar fuain, Butidong hári Morong hoó de yíanor maze, ar oinno oinno zagar maze, Butidong Mongdor maze, hodún hodún manúic Rohingyare mari félaiye dé. Iínor lesti onora muúntu fúinno deikkó onora. Te iín lesti bana tuáñra añára dekí dé no. Iín zeçé foóñsa foré héçe foóñiccé goi. Yá zotté maze ettú saf foijjé, iíne yá lain félai diba laiye, ki hoó so. Hé Mog bagir fucák findiyóre bóle, Mog bagire bodnam goríbolla buli 2024 or video clip yián. Mog iínore keén gorá foré? Mogore support goródde iín tuáñrare dilam insaf. Hé, tuáñrattú keén gorá foré ítarare hoó. Tuáñrattú keén gorá foré? Zará Mogore support gorór, Mogore imam manor, tuáñrar imame ki hoó soó? Tuáñrar imam, tuáñra ki hoitám, ki hoó goródde yá? Buijjó né? Mog iínor fisá zará foijjó bazi ókkol, ítarare tuáñra imam maniyóre ar baró Rohingya koumore dase Arkanor zominor maze tarár gulam banaiyóre dibolla sór, Moge ziyán sar, Arkanore Mogor dec banaibálla, bana Arkanor Rohingyalla hótora óibo de no, fura Bangladecólla de hótora óibo. Bekkín zani fúni baade yó tuáñra zodi Mog bagire support goródde óile, nizor tonzimore kiyólla support gorí no faror? Tuáñrattún ar begair duniyar maze táibo né, engori hóbor ruwa. Tuáñrattún ar begair asé né? Duniyai zani faijjó né Mog bagi ókkole giyare Rohingya dusra motto genocide gorí diyan duniyai zani faijjó né hoódde? Sai tuáñra insaf tuáñra goró sai. Tuáñra imam manódde tuáñrar ki hoitam? Tuáñrar baf hoitam né, náki boin hoitam? Ítara ki hoó, yá lain félai diba laibo. Pecá zettót aiccé duniyar torfóttu, yá lain félai diba laibo. Yá tuáñrar baf hoó fare, ar noóile tuáñrar bóin hoó fare, ar noóile tuáñrar bonai hoó fare, ar honó dile hoó fare hámaká. Tar baade begar ókkol tuáñrattú gair no de. Buijjó né? Sóiya, mumkin aró fúniba. Ítara aifóre cúba bolla bódilla hoibó ítara. Buijjó né? Lekin duniyaye ín no manibó. Hétolla añí yar age hoiyí. Ó Rohingya ókkol bói no táikko, yó bói táke okto no. Ze zendilla zano. Mati faro, leki faro, jan di faro, Arkanor zominot zai. Ar ítarare modot gorí faro, zendilla torika loi. Goró, ibá goró de okto bái, bói táke okto no. Ibá hamor okto. Ibá bói táiba, Rohingya mumkin beci nuksan óibo. Yar baade zedukkún báiyain bóinain social media maze aiyóre hóbora hóbori tuló, hóbora hóbori só, fúno, bekkúnolloi mukateb. Zará hókor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, hás gorí onoráttu wokto ibá loiyóre beci úciyaror sáte onoráttu ham gorá foribó. Beci ókkole beci úciyar. Bana muúmikká suk rakíle noóibo, dendhekká, bandhekká, fissá uddú añáráttu nozor raká foribó. Zará hókkor zomator supporter ókkol asó mor báiyain, onoráre hoiddí. Support nogoródde hítararé Allaye hédayet gorouk, hítararé gali nodiba. Allaye ítararé hédayet gorouk, hókkor zomate, hókkor zomator fúañti ítara left goríyore ham goré fán. Ar zodi ítarar loi milto mone no hoileyó, ítarar honókkan hélaf awas no de fán, wokto ibá loi. Añára ítarallá dua goijjóm, Allaye ítararé hédayet gorouk. Ar zedún hókkor zomator fúañti mili zuliyore ham gorér, oinno zomate óileyo, ítarar loi añára dua goijjóm. Ítara dilor maze mone no raikkum de, ítara age en goijjíl, en goijjíl, en goijjíl, añára híkka no raikkum, añára híkka no zaiyum. Mone hoilé taráttu hókkor zomat loi no milok goi. Tará Arkan tulami zodi, ar Dhaka tulami zodi, tará Mog bagir loi, ducmon loi fight goródde óile, ítarar loi añára dua goijjum. Ítararé añára support goijjum. Ítararé añára matár uore loiyum. Kiyólla ítara hókkolla loredde, ducmone loredde tolla. Háli ekkán Allah ítararé hédayet gorouk, nizor báiyaindór loi mukabela no goríbolla, nizor báiyaindóre no maribólla. Yián tarálla nosiyot. Yar bade ziyán hoibólla sai, yián uore aiyí mor báiyain. Hálotor uore. Mui ezzone dehám de no, fura Rohingya koume dehór. Hoóñkkar háwa hoóñkka firi zargói. Hálot hoóñkkattú hoóñkka abuháwa firi zargói dehór onora. Militari zalem ókkol beci, beci deri óite Rohingyare zulum gorí aiccé dé, oinno koumore zulum gorí aiccé dé, e militari zalem. Íinore Arkanottú duñrai, oinno oinno zagattú duñrai. Zará duñraiyé, ítarar uore ehón duniyaiye bodnozor diyé. Kiyólla híine insaniyotor hélaf zulum goijjé, ítara ekkán erada raikké dé ki, Rohingya ibá musolman dé, añára ítarare duniyaittú fúrai felaiyum, añára ziyán goittó sai yíano goijjum. Ítarar ek nombor target dé foila cúrur maze Rohingyare fúrai felon. Hé mozin ítara yar age yó goijjé ham, ehóno gorér. Militarir fúañti mili yó Rohingyare zulum goijjé, ehón tará nize bazi. Militari sára Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde yían duniyaiye tháar faiyé, duniyair muúntu uçí aigiyé goi. Tará házar luwaileyó, lekin Allaye hoódde sobor gor. Hókkore honódin cúpai no faribi. Te Mog bagi ókkole zulum gorédde híin, ziyata ziyata manúic ókkol zogora dedde híin, video zoriya uçí aiccé dé tolla, aijja 45 right óite, ICC óite, IIMM óite, duniyair torfóttu hítarar uore mani pressure foijjé, pressure foriyór fúañti fúañti ítara ki gorér, ki no gorér, iíno ítara mani sobut ókkol ítara ekkathá gorér. Manatu beci deri noóite Mog bagi ókkolor uore yó jenosaidor moór foribó hañsáiye. Toi étolla nizor koumor zin hókkor zomator supporter asó, ó báiyain, onorar loi mukateb. Onora hás gorí hókkor zomate marok, hókkor zomate marok, hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onora social media maze no aníba. Añí abbáro hoóir, fura Rohingya koume buzí farban. Hókkor zomator tuñí support goror bála hotá, modot goror bála hotá, jane male dor bála hotá, diya yó foribó añáráttu. Lekin hókkor zomate iín maijjé diya, iín haitté diya, iín militari zogora diyé diya, giya Mog bagi maijjé dé, endilla zodi video clip tuáñra sobutor sáñte eçé online or maze onora tulódde óile bazi ókkol, tuñí manatu hókkor zomatolla bálai goródde no, hókkor zomate support goródde no, tuñí ducmoni goródde no óibo. Kiyólla hálot, hálot dekór, hálot dekór onora. Étolla hoóidde hókkor zomator honó video clip, honó audio clip onora social media maze no aníba, hás gorí online maze no aníba, online maze no aníba bazi ókkol. Zodi tuñí hókkor zomator support goródde óile, ducmon ókkole hádor dile hoibó, hókkor zomat buli hoór ítara, ítara lorai goródde añára no kiyá dekír. Íba no kiyá dekír hoónor fisé ekkán dhoóñr motolob asé. Yián ki zano né? Zehón, ehón zennán Mog bagir uore foijjé yián. Mog bagiye hoggúa video clip neelai diyé dé ítara zogorái diyé dé maincóre. Buijjó né? Yiánor zoriya aijja tarár uore hoddúr pressure foijjé, fura duniyaiye tarár uzu nozor diyé, pressure diyé. Dekón né? Íte Mog bagi ki gorér, ki no gorér, iín bekkún tará sobut zoma gorí, ítara zeddúr hosúri goijjé, eddúr sáza dibo, war crime. Tóile héndilla zodi onora ARSAr supporter kuwalaire zodi ARSAr bedi clip hók ók, ARSA maijjé de nilok, onora zodi bedi clip eçé ano, híinore edit goríyore public banai félaibo. Edit gorí in public ókkol, in public ókkol, itara maijjé de. Rohingyar party ókkol maijjé de, en hoiyóre Rohingyare de asé, Allah no gorók. Terrorist mor fori zaibo. Etolla hoidde Allah yían hefazot goró, bazi ókkol, añáttu zuban amai loito dor lager. Allah no gorók. Terrorist mor, añárar hókkor jomaator uore no forban, endilla gorí, endilla uciyari sáñte onorattu ham gorá foribó. Añí yar age hoi onorattu muúmika ek bana, tuñí jozbator maze aiyóre tuñí ham goríba de yían uzu no saiyó, jozbar maze no aiccó. Dendekkiya, bandekkiya, hássa ficcá uddúa. Tuñí goríba de yíanor zoriya tuáñr faida hoddúr óibo, nuksan óibo, nuksan hoddúr óibo, tuáñr jomaator faida hoddúr óibo, nuksan hoddúr óibo, iín bekkún kiyal gorí onorattu hoó buli hoiyó, gorá buli goijjó. Uciyar, muúmika, hókkor jomaate ze honó video clip, audio clip onora social media maze no aníba. Maincóttu fúnibálla zorurot no. Añára maincóre deháibálla zorurot no. Rohingya koumottú maincóre yían añára en goijjí de yían hoiyóre duniyar mottó fókor goríbar zorurot no. Ibá fókor goríbar ottó no. Etolla hoóidde mor báiyain, ducmone 1000 dile hoibó. Munafek ókkole 1000 dile goríbo. Tuáñra marar foto hoi giya hoi na, ene biccác no zai. No zagói tuñí biccác goríbar honó zorurot nai. Lekin Allaye tuáñre hedayet goró. Dekór, fúnor. Hé, ducmon ókkolor midiyattu uçí aiyédde. Ducmon ókkolor midiyattu uçí aiyédde, hás gorí Borma midiyattu uçí aiyédde, ARSA ki no goré, ki no goré, Arkan zobinor maze onora oinno oinno midiyattu fúnor. Tuáñra Rohingyar midiyattu hoibar zorurot no. Otoco bái, iín bekkín Allar torfóttu aiyédde, añára iín Allaye nosrot goijjé de en hoó. Acá goijjí, acá gorír fura Rohingya koume buzí faijjó, bazi ókkol héndilla golti. Golti yían bilkúl no goijjó. Ziyánor zoriya tuñíyo toba óiba, hókkor jomatoré toba goríba, fura Rohingya koumoré toba goríba. Uciyar, ó Rohingya koum uciyar. Social mediar maze añárattu mone hoó de héndilla hotá, mon mani ham. Jozbator maze aiyóre de asé añára, ziyánor zoriya nuksan óibo añárar jomator uore, yían añára no goijjúm. Allaye no gorábok. Lekin ducmoni goré de ítarare Allaye hedayet gorók, musolman óiyore munafik goré de ítarare Allaye hedayet gorók, ítarare gali no diba. Ibá okto ibá behesa bisi goré de okto no. Hálot oinno koumor tonzim uzu só. Mog bagire Rohingya íte support goijjé. Aijja hé Mog bagir uore ki foijjé só. Duniyar nozor ai foijjé. Duniyar torfóttu pressure ai foijjé. Hotá buijjó? Etolla hoóidde ó Rohingya koum ókkol uciyar, uciyar sáñte ham goijjó, demagor sáñte ham diyó, ham goijjó, Allaye demag di di híyanore ya estemal goríba okto. Demag ola, akol bon, buzóiya, ubá rakó. Zibáye musibotor oktor maze demagore, sóiyi demagore estemal gorí fare de, íbare hoó de akol bon. Íbare hoó de siyasotdar, íbare hoó de buzóiya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore ham goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.